Obo tini no puila hinwi mano, hinwi mano. Tamni hinmale obo wngkha 12 gontani bon. Bubagrani bisingtwi, bubagrani khuk bai saklaimani bisingtwi tini phungni 6tani simi arambo wngkha bon, tabuk choli tongo peacefully babe. Sara Tripura rajyo o no, joto jaga o no omo hai khe achukjak, koyekta, 27ta jaga o omo hai khe gathering kotor kotor khe achuklai tongo, ebong chikon chikon khlaiwi nai bising bwsang omo hai khe bo achukjak tongo, joto jaga no peacefully babe omo hai khe achuklai tonglaio. Au achuklainani to kokno ebong sara Tripura rajyoni borok rok respond rikha, chini o bonno jotono palon khlai laikha, tamni hinmale palon to ma khlainai, o Tripura hao chwng songkha kwbang tongmani songkha komo porinoto wngwi thangkha. O songkha komo porinoto wng thangmani bagwino chwng alada rajyo ma sano. Baksa baksa proshno khaio, baksa baksa ba swngo, baksa baksa khe sao. O Tripura rajyo ek kaisa chikonsa rajyo. O Tripura rajyo chikonsa rajyo no tangwi alada rajyo khainani, tangwi oro o alada rajyo khainani ba Greater Tipraland khlainani. O alada rajyo sombhob ya hinwi sao. Alada rajyo sombhob chikonsa phano, oboni silai teibo chikon, Daman Diu no se oro o alada, aboni se swkagwi khlai mano hwnkhe. Obo khe tangwi maya tongna ba, obo chini Tripura rajyo tei kotor, o Goa ni slai. Hwnkhe aboni bagwino sanani muchungo, chwng jodi o Tripura rajyo o, chwng jotono saimano o ha chini ha 186 number raja jora twi tongo, chini raja 186 number rajani ha, o rajani ha chikonsa phano, muchung phano chwng obo alada rajyo sanani baidhyo wngkha. Tamni hinmale phatarni borok rokni thani se sason khomota wngwi tongkha. Chwngno sason, suson khlaiwi tongkha. Jodi ekdike unnoto, ekdike obonoto wngwi tongkha. Jodi saman bili bonton wngkha hwnkhe, saman odhikar wngwi tongkha hwnkhe, omo hai khe ancholik dol bo khlainani nangla khamu, omo hai khe alada rajyo sanani bo nangla khamu. Alada rajyo sanani nangma hwnkhe obono chini identity crisis chwng kwmanani jaga thangwi tongkha. Jemon Kush Rajbongso bongsi bororok, borok kwmama hai, chwngbo Rajbongsoni borok chwngbo salsa kwmawi thanai, jodi alada rajyo khaiya hwnkha hwnkhe. Aboni bagwino jotono respond rikha, jotono o bonno chajak baikha, alada rajyo nango, jotoni khugo tongo alada rajyo obossoi dorkar. Alada rajyo wngkha hwnkha hwnkhe chwng alada mukhyamantri wngnai, alada chwng development khlai manai, alada chakri twlangwi manai, alada prosason wngnai, aboni bagwino chwng alada rajyo nango. Ar bubagrani uansukmani hwnkha hwnkhe teibo kaham khe uansugwino khlaikha, sudu ADC elaka simi ya alada rajyo, ADC elaka to tongnaino, aboni phataro general je chini borok tongmani, a borokno khobwibo oro alada rajyo hinwi chini bubagra uansukha, alada rajyo wngnani nangnai. Tini omo hai khe chwng 12 ghontani alada rajyoni bagwi 12 ghontani bon dakokha. Phiyaba jodi kendro sorkar jodi alada rajyo rinani bagwi thangya hwnkha hwnkhe, chwng next step chwng nahanani baidhyo wngnai, alada rajyoni bagwi nai chwng kothorer upor kothor andolon khlainani baidhyo wngnai. Sudu 12 ghonta ya, aphuru hwnkha hwnkhe indefinite chwng abo maya sak porjonto mane attoghati phan khainai, omo hai khe chwng andolon khainani baidhyo wngnai. Tabuk jora kunu kebengmung phaitini, thangtini, tongtini, abo hai rok kunu kebengmung rok to tong? Kebengmung to phainani kok kwrwi kha, karon hwnkha hwnkhe oro o jotono peacefully babe khlai tonglaio. Ar oro bon maniya borok bo kwrwi kha, jotono bon manwi tongo hwnkha hwnkhe ba oro kunu kebengmung phaiya, kebengmung to phaiglak. Acha, tini je 30 tarik no ADC pura strike rwmani, amo Government to saimano Tripura rajyoni itihas saimaya, o rajyo ba o desh, o onanno desho bo sogwikha, sara biswo se sogwikha je Tripura rajyoni itihas. Tamo hwnkha hwnkhe o hani jara bubagra rok, 186 number rajani bongsodorok, bongni ha hin tongmani, bongni ha sorteo bo phatarni bororok ni thani wngwi tongkha, bong thani sason khomota wngwi tongkha, borok bono sason khaijagwi nai suson lanchito, bonchito, obohelito wngwi tongkha, sudu suson, sudu obohelito ya, oro o bongni identity crisis wngwi tongkha, bongni identity no romwi narwknani bagwino alada rajyo sano hinwi saimanwi tongo. Aboni bagwi kendro sorkar no chwng obo phunuknani bagwino chwng Tipra Motha, engkhe bo bubagrani leadership o je Tipra Motha, chwng obo kendro sorkar no obo phunuknani bagwi nai tini omo hai khe achukjak, chwng alada rajyo nango, Greater Tipraland nango, doti doti khai Greater Tipraland rinani wngthun, obono chini demand. O demand ki mani? Chini demand. Chini demand no jodi kendro sorkar no rinai riya, kintu nwng aro jodi alada, jodi onnanno desho, onnanno rajyo o jodi alada rajyo rimano hwnkha hwnkhe Tripura rajyo khe tang rimaya tongnai, Tripura rajyo o bo ma rinai, aboni bagwino obo wngkha songbidhan mutabek, songbidhan o tongo, songbidhan o 2 ebong 3 dara o srai srai khai tongo alada rajyo, je kunu rajyo o alada rajyo, alada dui tukra khlai mano. Hwnkhe dui tukra khlai mano, hwnkhe chini Tripura rajyo o bo chini je problem no chwng tisai phunukha, chini problem tong wngmani bagwino chwng oro alada rajyo nango, alada rajyo ma rinai. Jodi chwng tini oro 12 ghonta ni bon khlaikha, jodi chwngno riya hwnkha hwnkhe chwngno baddhota khlai tong, chwng aphuru hwnkha hwnkhe amorono phano thangwi mano, chwng aphuru hwnkha hwnkhe je manya sak phano chwng bon dakogwi mano, omo abo hwnkhe bubagra no abo sai mano. Hambai.